apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Saan mat siguro ang maitayab ti bubong tayo, nanang? Ay wan, mabalinan day taro si anak ko. Ay nako, inatar-aramidan nyo adwa. Kung kumpurmi mo tigal-galat yaw. Ada sumangpat abagyo, kat napigsa ka no. May mayatan tinakasagana. Kat no giniinit, Mart. Ay nawaw, saan tayo amarik na tawan pa'y nga road? Awan pa'y matgayam kat. Sumangpot pa'y laeng. Nupay kasta, may mayat anak kasagana tayo. Awan na katawaan da kayo dagiti karuban lumakita dati kastangay naramid yaw. Kumpurmi tigal-galat yaw. Ay susis ko, no awan na saya at ngay bagam, aguli magkalatan. Supay si kalangaruden ti awan maitultulong na. Si kapay ti adu ti sa una dita, ay nawaw. Rumarak Beatrice eh. Sa dino man ti papanam si kais ko. Iti ayan tigayam ko. Ay, pangaasim saan kumaatila papapanam? Tano sumang pati bagyo, kat awan ka dito'y balay, delikado ka. Mayat mo ti panawan. Ay nawaw, di ka mabutang? Napiksa ka no ti bagyo asumangpet. Hindi pinapalabas ng aldaw akasta di bagbagam. Katawan mo tinapig sa tudo. Kita the sky is clear mo. Bakit? Adaman siguro plano yung agsyat, iso nga ipilit mo man ti kayat mo. Anya ko matidakis di takitawan mo trabaho may. Maiparit ti aginom ita. Asino ti mangiparit? Ni Kapitan? Ay naapo, isko aya. Pangaasim iskaw, di mo ipilit ti kayat mau. Asidaglaang ti papanan may. Nagpigsa nga rod ti bagyaw, kayat mo ti madisgrasya Agawid akmadlaang sakbay pumigsa ti tudo na nanang. Ayawan latambok dita. Di balapta nanang. Ay nawaw, maiparit mo't laeng ti arak ita. Anya may parid mo nga ibagbagayo. Iso nga rod ti bilin dagiti opisyales. Narigat mo't ano sumangpot ti bagyaw, kat da kayo atangken ulo ti mapanda irisriskyaw. Kabawilak ti bagik nanang. Kaasila ang dagiti rescuer no kasta. Basta mapana ko. Mayat pa'y mo ti tiyempo. Agawid ak tumutlaang. Sakbay apumigsa ti tudo na. O, anyat gatangam isko. Katapay lakom atubay to maray. Tubay to. Ay na, maiparit ti aginom ita pare isko. Oray talulaang abutay maray. Ay nawaw, maiparit nga rod. Agungot ni Kapitan no ipilit yo ti kayat yo. Awan pa'y matudo na Sumangpot nga rod inton rabi Alamat kan amaray. Talulaang. Oray nayunam ti preso na ano ka. Ay uray anya pa iti bagbagam. Saan ka nga ikan? No imbagada ang maiparit ti uminom iti arak. Agtungpal kayo. Di kay agpatangken no diyo kayat ti maisagma. No di na kahit nga ikan di saan laang. Saan laang mat asikat at da istorna. Pwek! Sino di gimatang bakat? Apa nabaykan ka? Niis ko lang kay. Anya ti ginatang na? Tubay ito. Nawang, inikam? Saan ata maipari nga rod ti uminom ita? Noon ata delikado bakat. Numamuan ni Kapitan dahin ta. Sigurado nga agong day dyan. Uwan nga rod. At dalat ta dagiti kalugaran tayo asukir. Di da kayat ti paanawa. Intong kwan, isuda man ti birbiru ka nan. Naku nampay. Kaasi dagiti volunteers. Awan ka di pa'y ni iskaw, Rose, anak kaw. Awan pa'y nga rod nanang. Sapay nagpig sa titudo na. Agawidak sakbay apumig sa titudo ko na na. Yubnay, awan mat nga aging gaita. Sigurado ang nagiinom dagi jay nanang. Ay, talaga asukir dahi di anak lakayan. Awan denggan na asaw.
maiparit ti arak ko na dalang arudang. Anya ngayon ti aramidon tayo, nanang. Huray siya, jak mo anak ko. No agreporta kan ni Kapitan, amang ano agungag. Apaya pinalubusan nyo arumwar kat amo yung adda bagyaw, kunana akadata. Dayjay pa iti punam, nanang. Saan apa anawa dayjay nga isko? Awan denggen na asao, tatimat kinasokir na't ipakpakat na. Hello, Mari Rosie. Agpatulong kami kumama, Regina. Apay, Mari, anya pinapasama. Madanagan kami nga rod, mare. Napiksa ti todo na, ngam awan pa'y ni isko anagawit. Nukas na, intuloy da tinagsya. Imay dito'y istor ko itay agsapa, kat arak tigat-gatangan na. Idijak inikan, ta maiparit kat nga rod, kas taunay ti unget na kanya. Tulungan na kami kumamare. Ipusyo iti Facebook ti barangay. Ni kapitan ko matitawagan mi, ngam mabudang kami. Taabangan no sermonan da kami. Sigurado, Amare. Api ngamin pinalubusan nyo arumwar, kunanan to ang. Day tangaro ti pagbutbut ngan mi, mare. Ala, kasaritak nila kay ko. Ta iso ti makisaritak kini Kapitan. Well, mare, agyaman naklaunay. Sige, Mare. Umawag aktukan ka, no kasano? Sino dyan mawag ba kahit? Ni Mari Rosie lakay. Ape ka na. Mapukpukaw ka nung arod nila kay na. Anya? Saan ka nupay anagawid ni isko nga asawa na? Sakit na pigsa titudo kan angin na. Un nga rod lakay. Amang no adda nakiinuman na dita ah. Dahil ti may bagbaga. Naklakayan da. Hindi da kahit ti paanawa. Nadadaan ka sa mapasama katakwada. Agbirok da ti pabasulong da. Awagam ki din ni Kapitan lakay. Amang no adda matindakas anapasamak iti daydi nga isko. Sino ti parigaton da amang sapul katakwada ngay? Ay na. Jak amang. Mawag ka din ni Gina kan ka anak ko. Awan pa'y nga rod, nanang. Ay nawaw, agsapa manan, ngam saan pa'y anagawid dayjay nga iskaw. Un nga rod, nanang. Kimapsot matan ti todo kan angin na. Tsansaan nakit di ko mati agawid. Ay, ti cellphone na nga'y, di mo maawagan. Out of reach mat, nanang. Ay, makapadanag dayjay ataaw. Sa anak to pa yan ang nakaturog idirabi inanang. Huray siya kanak ko. No dimngag ko mga men. No saan ko maarimwar. No saan ko maasukir dayjay nga iskaw. Saan ta ko mga agparikot ita. Okay, sige. Paumaya ka. Ne, sa dilo ti papanamlakay. Ada ti rescue may. Ijay, Adda ka no nakita ta amal-mal mas ija karayan bakit? asino? Di da sigurado no sino. Basta adda ka no man. Ay, una yan. Sapay di makil ti karayan ta nagpiksa ti todo idirabi eh. Nagbalasiw siguro. Wan siguro ah. No apay mat ngamin ang nagbalasiw kat amo na adi makil ti karayan. Ag istoryatan to minton matamtama bakit? Naskin nga grupo ata kung taka sa pulang dak ijan. Sige, agan-an nagkalakay. Da kayo pa'y laang ti makaamo kadagiti apo ko yun, nanang. Siya dino ti papanam, Rosay. Ijay ospital, nanang. Apay ijay ospital. Adda ni isko ijay. Intaray da ka no. Anya, Nasken ang mapanak, itamat laang, nanang. adda ka di pagluga naman ako. Awan samot nagbiyahe. Adalugan ti barangay, nanang. Makilugan nakpaila ang kadakwada. Sige, agrubot ka nga runan. Di ka madanagan, tasyak ti makaambo ka dagiti ubeng. Agyaman naklaunay, nanang. Inakon. Ala, agan-anad ka anak ko. Tanay delikado ti agbiyahe ita ta matutudaw. Apayan isko. Sa dino tinapnapanam. Anya ti inararamid mo aya. Yaking gagara bakit? Ay nawaw. Di mo inggagara. Saan? Danda ni malmus ka isko. Kasanuno awan ti nakakita kang ka. Awanan malamlamayan ka kumaita. Napanak ita ente kumparik bakit? Saan nakalagawid idirabi eh? Padinak pinalubusan ni Nana Selma. E di mariinga kita agsapa. Napanunot ko ti aglibas. Jak impagarop ang maigalisa ki karayan. Ti kinasukir mo ngamin ti impang pangrunam.
Imparit lang nga rudan ni Kapitan ti Arak. Impilit yu pa'y lang tinaginom. Anya nga ita, dandan ni malamayang ka. Sana na maulit, bakit? No di mo pa'y baliwan day tang aramid mo. Day ta akinasukir mo ti pakatayam kunak tumal. Magapabanog mo, bakit? Asino ti in-rescue yung lakay? Ni pare iskaw. Anya? Danda ni Malmas. Naimbag ko nam atad na nakakita kang kuwara. Ay, una yun day ang tao. Ibirbirok na ti pakaisagmakan na. Saan nga rod ang makasarita na saya at itay? Kahit inawagan yun ni baka na. Wag, naday di ospitalan. Day tatiganaban ti sukir a tao. Di na amukad ti kunada ang maiparit. No agsasaw ngamin, kunamlan asino. Narigat ang maanawa. Bareng agnakam mo tagrabe tinapasama kang kuwana. Pagyamanan na lata at saan anatuluyan, na hangover siguro. Kahit kumusta tirik nam, nasaya atan. Nasayatan na lang. Ay, naimbag atan na ilasat mo pa'y. Wan nga rod. Nuad na nga min maibagbagakan ka. Dumngag ka. Di ka agbalin na asukir. Bidot ko dahil dyan, anak. Talaga abidot mo. Kasta tiganabon ti sukir a tao. Ninanang mo. Dantani lang rod matayin. Kastapay lang ti bagana. Si kamot laang tinangibirok iti pakaisagmakam. No imbagada ngamin adi ka mapan, agtungpal ka. Tano ti kinasukir mo ti ipakpakat mo. Ay awan na. Ang mga nuday tapay ti pakatayam. Saan na maulit na lang. Agsingsing put akon. Rumpang laang. Pag nakmamday ta, napasamakan ka. Kumusta ka matan paris ka? Nasaya at akon pare. Kasi na, nakarecover ak mo ti tinapasama kanyak. Saanin ang nasakit ni bagbagan? Saanin pare gari? Kitaan nyo ngamin nadatimbagan ni Kapitan, ang tungpal kayaw, tadelikato kak nga raw. Wen pare, last day jayan. Manipod ita, saan akon ngagbalin asukir. Kasta timayang, tapno awan pagsakitan ti ulo ni Kapitan. Isuda ngamin ti kaasay, no kasta teraramidin niyaw. Kantap no mailisi kayo, ti mabalin apa kay sagmakan niyaw. Mabainak nga rod ka ni Kapitan pare. Kalpasan din napasamak at awanan terupak ngay saranggo ken kuana. Talaga amat ngamin anak kababayin tinapasama kang ka. Sapay la kumaatap pudno timbagam asaanan ang maulit ti kasya pasama kay di biyag mo. Yag mo man ti martilyaw, anak ka. Pangusaran nyo iti martilyo, nanang. Di man lan sa itiri daw tayaw. Bayan yun, taniis ko timang tarimaan, nanang. Ay naanak ko, amang ano sumangput tumanan ti bagyaw kat di na pa'y tinarimaan. Isko! Isko! Oh, Umay ka pa'y man dito, eh. apay ka day? Si kaman timang tarimaan itiri daw, tapno saan ang mabannog ni nanang. Aglisi ka nga ron dito, sa sako di mga ramin na lang. Malaman nga raw danak ka. Da kayo matlaang ti makaam mo kadagiti ubing. Pakanan nyo ida no makariing da. Agrubwata ko tapno makaawid ak adagos. Sa dino ti papana, Mari Rose. Agpalengke ak mare. Ang mga no sumangpat manan ti bagyo kat awan ti abastumi. Agkuyog tangarudan. No kasta, makitsenda ka mat, Marijina? Wan Mare, awan mutan ti abastumi. Agawa am nga ro ti agsagana, tagkuyog ta mare. 15 minutes lang, Mare. Mala, sumrag ka pa'y tagkapay ka. Kabayatan ti panangururay mo kanya. Eh namaw, kunaklagi din no sino ti masabat ka. Si kamagahan para iskaw. Mabanak man ito yan ti gayem ko pare. Nay, kitaan nyo Ang mga no agiinom kayo manan ijan. Saanin pare? Mapanak la bumulod iti pala. At ang amin masapul ang makanalan ije balay. Aywan mayat day ta. Agsaganan tayo no kasta nga da sumangput a kalamidad. Tapno mailisi tayo iti pakaisagmakan tayo. Pudno launay tan ako ng pare gari. Sigurado nga iparit manan ni Kapitan ti Arak. Okay lang pare. May mayat mo lang no iparit na. Adupay ti arapaap ko para iti pamilyak pare. Masaya at may tanagnagam kan. Nakababayin mo't no siya kumarin ti rescue da.
Jak kaya't ama ulit tinapasamak ide, pare. Di ka rumuar, isko? Ay nawaw, awan mo ti papanak bakit? Ama nga no kailiw ti bagim ti arak. Ay nawaw, saan nita bakit? Nagbalbaliw akon. Oho, Pudno ti ibagbagak bakit? May mayatin no dito yaklatan balay. Ang mga nusumangput ti bagyo kat sa anak manin ang makaawid. Delikadon. anya tinaknakan mo? Awan mo bakit? Apay nga raw asimingput ka. Un, atadya kong kahit ti madisgrasya. Ang mga numaulit manin tinapasamak ide. Katdya akong mailasat bakit? Ay, nawaw! No di mo kaya ti maisagmak, agtungpal ka iti paganurutan ti baranggayo. Agsingsingpet ka, di ka agbalin asukir. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sa dino ti Papa Nam Arnold. Agsumliang manin di ospital. Nadabag mo mo't siguro ang aksidente ni bakit ko. Aywan, kumusta matan ni bakit mo ngay? At ay siyo. Anya ti ko nadagiti doktor. Critical nga rin ti kondisyon na. Nakarong amin ti donor ana sa grap na. Ay una yan. Kaasimat nga rod ano kasta. No api ngamin adida nagananad iti kabsat na. Kat amudamat anagalis ti kalsada. Awan ti rumbang ang mapabasol. Tati damot na gayatan ti kasya na pasamak kadakwada. Di dala ngamin nagananad. Iso akas na tinapasamak. Naawanan ti bagam. Agpatuloy akon. Okay, Arnold. Agan-anad ka na yun. Nay, adumat gaya man ti tao di tabalay da Arnold. Una, tapim mo sayan ni bakit na. Hay, jak lapulos impagarop ang mapasamak ti kasta. Nasa pala unay. Kasano, kat di da nagananad. Ay nawaw, apay nga kasta ti tono ti boses mo. Ah? Kaslada kayat mo asawan. Wano, naragsak ka iti kasya na pasama. Ay, sana. Naragsak mat ngay bagbagam dito. Mala, mapantangarudan iti ayanda ta tumulong ta. Mabiit na ang tagdigo sa sakbay amapanta. Naa, apay masapul pa eh. Ay, unay kan. Anya ti kayat mo. Mapanak ijay nga aglang lang nga agurang. Saan mat a beauty contest ti papananta? Mapantala ang ijay tapno makilamay. Basta, urayin nagtagdigo sakpan. Awan ka di pa'y tricycle, Manong Arnold. Awan pa'y nga rod. Itay pa'y nga gurureak nito. Agpasentro ka kadimot laang, Manong. Wan, adalakad ko yung sentro. Ay nawaw, mayat ti timing ka. Ha? Anyat ko na? Ah, ay kwa, ti kunak, aggidantan Manong, agpasentro akmat laang. Okay. Ayun gayam, inam abulan nun sipod na itabon ni bakit mo. Kumusta ka matan? Agkaaruba ta, ngam saan tamatan ang makapagsarita. Busy ka ngamin. Ano, awan mo't amo kapag saritaan ta, Suset. Ado no kayat mo lakit di. Anya? Ni, adan ti tricycle, aglugan tan tapno makaawid ta adagos. Dagiti kurtina tayo nga, Suset. Adada ijerwar tatang. Apay nga tayo, Ni tatang mo't, ilabak
Ay, nawaw. Kaano lang matidiin labamdag dyan. Awan pa'y samon makalawas na. Kayat ko nga rod ti aglaba, tatang. Apay ka di aya. Anya. No adda mo rang yu dita, irwaryo ta ilabak matlaangan. Ne, itaman pa'y. Irwaryo kit di tapno marugya kun ti aglaba. Nunyaman nga tatinaknakan mo Agpatulong akman, Manong Arnold. Ha? Naperdi nga min ti gripo mi. Agtudtud si ka. Awan ni Tata Tunying dito balayo? Adda nga may mayat samot no si katimang tarimaan tapno nabibiit. Lakay nga minan ni tatang. Mabit lang nga ron. Isang lapay ko labit dagiti murang tiputot ko. Ay siya kung timang isalapay kadagita. Sayang nga min ti danom nga agtudtud iti gripo. Sana na. Siya akong timaka mo. Uno saan, tulungan kan amang isalapay kadagita tapno nabibiit. Siya klatanin ton matamdama. Un-una ko pa atarimaan ng tigripo yo. Ay nang agyaw manak na unay. Naimbaglaan tadaka. Nakitak akinasarita nakatika aroba tayo itay Arnold. Nakitak laang ang naggapu ka dita balayda. Apay ka din anang. Anya ti impaaramid da ya associate keng ka ah. Impatarimaan na tigripo dang hagtutod. Ay nawaw, adam ni tatang na dita balayda. Apay ang masapul asikapay laang. Yak manamoy ti dayja karuba tayo nala. May samot at agulit. Mga nupod numutad ti atap kaw. Ha? Anya ti atap yun nala. Mga nupod no ti atap kaw nga dati pa naggusto na kang ka. Anya? Imposible mo't ano di mo marik na dayta. No kasangsango na ka, kit talaga asabali titignay na si ka. Nupod naman nga da pa naggusto na kanyak nanang. Awan mo't lang ti mapasama kakalay sa. Ngamin, awanin ti planok ang mga sawa maning. Apay nga inayabam ni Arnold si Kasusek. Ay nawaw, di yu ka di nakita nga impatarimaan ko ti agtudtud agripo kan kwa na tatang. Apay ang masapulan ni Arnold. Kitadak lang mo dito balay. Iso nga rod ti kayat ko. Makadlawa ko na. Na, anya ti kayat yu asawan tatang. Papansin ka launay mo iti karuba tayo. No bilang man, awan mo't siguro ti dakis na. Ngamin, balo mo't ni Arnold. Awan pa'y makatawan sipod na balo ni Arnold. Kan may isa, nagalas ti kasta. Kasanumat anay bagayo anagalas tatang. Nagalas akit kitaan asi ka babae ti umas asidagkin kwa na. Urayam nga isutag datong kang ka. Saanin nga uso ti kasta itatatang. Madlaw kumatlaang nga da pa naggusto ni Arnold kanya. Nawan pa imbaga na. Di ka agbalin nga ilusyonada kung nagtumay. No kasta, alanganin nga rod nga agsinubyan kayo iti daydi alalaki, Lisa. Hay, talagang alanganan, friend. Awan nga rodin amangan numaunaan kan. Ay nawaw, anyat kayat mo asawan, Suset? Madlaw ko nga da pa naggusto ti kaaruba mi kanya. Anya? Ni Arnold ka di? Tidakda ka matam? Asino kumapay ti kaaruba mi anabayagan nga arapa-apa. Ni Arnold laang mo. Aha, kasanumat anay bagam akursunada na ka, friend. Una, tatunggal agpatulong akin ko na katulungan nak mo. Ay sos, amangan met no naasyan lang ken ka. Ay sana, type na lakit di day jay. Ay na, adday ta ka man ako nakon. Awan pa'y makatawan, sipod na tay ni bakat na. Ngam kastakit din ti bagbagam. Ilusyonada ka met, my friend. Fly me to the moon and let me play among the stars. Nagpangumot yung talot-talot ko. Susay, ada na golden aya. Awan tatang, Apay karoon na nagluto ka iti adaw. at dala kayat ko apadiguan. Asino ba na? Amo yun Asino nga road? Ni Arnold akaruba tayo tatang. Padigwak man mo. Kano di na nagustuhan tintin mo king kwa na iday? Ata si bibiyag pa'y ni bakit na idi. Sa bali itan tatang. Tila mapampanunod mo. Agbalin to ang manugang yun day nga Arnold tatang. Uray po
puting nyo. Gakabuking ka. Adda ka din ni Arnold, Nana Irma. Awan ni Arnold dito'y balay. Ada trabaho na ita. Anya nga oras ti panagawid na. Jak ambaw, ngam siguradong ag-overtime dayjay. Ay, kasta ka di. Anya ti masapul mo kang kwadaya. Adda ko maitid ko kada kayo, Nana. Nek, si damo dayta. Una na, sobrang aming tiinlutok. Iso apadigwan kayo. Iti anya agapumot apadigwan na kami ngay. Awan mat kati, kayat ko laang timangtad, Nana. Inluto yung kaditi siday di kusina, nanang. Saan anak ka? Amo may. Sipod pa'y ide kat sa anak ang mahilig nga agluto iti kumkumpurme. Ne, nangalaan nyo nga rob, nanang. Ented ni Susay. Ano, ape anang tidmanin lay dya babae. Jakman amo iti dadya akaroba tayo. Kunak tupay, adda ti panaggusto na kang ka. Madlaw may. Mamin ano ka di nga ibagak nga awanan ti plano ka mga asawa manin. No kasta ti planong, itapay laang kat ibagamon kan kwa na tapno amo na. Ang mga nukun kuntakan nakapayki day. Saan na nga mo ti Facebook account kan cellphone number ko, nanang? Kan sana ka interesado kan kwa na? Liklikang marudan aday di a babae. Tapno di na panunutan nga ada pa naggusto makangkwa na. Amangan ki di numang namnama iti awan. Umayak man, Nana Irma. Anya manan ti kagaram, Susay. Kayat ko laang ti makis-istorya kada kayo, Nana. Anya, Ay, ti putot ni Arnold ngay gayang. nakaturog pa'y laang. Sayang mat. Sayang, Isupay ti may sa agagarak, Nana. Kayat ko amaya si dagtirik nami iti tunggal maysa. iti anya kumaagapaw. Tapno di nakto kabuteng Anyat amu tayo. Amangan no syakton ti next manugang tubiyo, Nana. Anya, Nanang, anyat aramidin day ta a babae dito balay. ipilit na mati sumrag anak ko. At kamat gaya man, Arnold. Anyat aramidin dito balay, suset. Nda kayaw, ti makaamo nga agsarita, tadigusak pa iti apaw. Anyat aramidin dito balay ko na. Kayat ko lang ti makisarasarita iti suntubi katugang. Anya, katugangan mo't nga ibagbagam. Ay nawaw, no agasawa tanto, di dituyak ton nga agnaed. Masapul apakibagayak ti inam kan ti putot mo. Ay, pangasim man. Sana kung kumpurmi ti bagbagam dita. Amok nga damot lang ang panaggustong kanyak. Di ka madanagan. Okay lang ang kanyak no adda putot mo. Tinapatag kat ay ayatan na. Pasensya kan. Ngamawan ti planok amang ikalay sa manen. Di ka madanagan. Urayak no kaanoan nakasagana ka. Kung nagtumat kan ka, friend, siyak ti son to be Mrs. Antonio. Ay sos, bisin mo lang dahita friend. Amom ka di, napanak di tabalay da Arnold edi Kalman. Nagis-istorya kami kininanang na. Kat, anya nga tinagsaritaan nyo. Nadoa. Kas kumaitian niya. Kas iti paborito ni Arnold asidaan, kandag dumapay. Ay sus, no saan pa'y anagdaton ken ka? Kayat naasawan, saan nakaakursunada? Ay nawaw, uray saan anagdaton ni Arnold kanya. Madlaw mo't ititignay na nga adda pa naggusto na kanya. Oh, imahinasyon mo lang dayta friend. Kita ama, narigat ti kasta. Narigat ti agbalin nga ilusyonada. Makadadaal dayta iti biyag kunak tumet. Kumpurmi mo't ibagbagam kinilisa gayam mo. Anya akum kumpurme mo't nga bagbagayo di tatatang. Saan akum kumpurme day dyan niya? Ay nawa. Sunto bibisi sa Antonio kung kunamto pa kang kuwana. Kat, anya kumatidakas ijay tatang. Balo mo't ni Arnold. Abay, nagdaton aya dya tao kang ka. Saan pa eh? Bitlagaya. Abay, kastamot ng tibagbagam. Di ka di babae. Awan ti pagbainak ngamin, awan mo ti ag-agawak.
Kas na kunak itayon, balo ni Arnold, nawayamanin, tatang. Makamu ka man langan. Naringat ka mo na mabagbagaan. Nangagmaw ti agwarwaras adamag Arnold adakaw. Ay no, anya damag nanang. Kursunadam kanuma ni Suset. Ah, nakadamagan nyo mo't iti dayta? Kadagiti amamuna. Isu kanuma ti iwarwaras na. No di ka tagkararaman da dya babae Agar aramid mo't. Kunakman no imbagam kang kuana nga awan ti planom ang mga sawa manen anak kaw. Imbagak mo't kan kuha na nanang. Apay nga raw akas dati aramiden na. Diyak man amoy iti dayta babae. Kasarita manang. Saan anasaya at tikas diya nga ibagbagana. Naimbag kumamit ano pudnaw. Ngam saan mo nga raw. Sumrag ka, Arnold. Saanan? Adala na patig na ibagakin ka. Ah? Anya ti ibagam? Mabalin ka di adinak iramraman iti kalukwam. Ha? Diyak magustuhan dagitis istoryaam ka dagiti kalugaran tayo. Saan ka di nga imbagakin ka? Nga awalan ti planok ang mga sawa manen. Di mo ikan iti ka ipapananti kinaimbag kukin ka. Anyat ang mungay. Ang mga nudatan ato. Awanan ti adupay asaw. Pakawanin ka. Ngam sapay la kumata saanin ang maulit ti kasjay. No kayat mo ti makiasawa, sumapul ka iti lalaki ang mangipatagken ka. Taamok iti bagik, asaan asyak day ta alalaki. Awan mat siguro dakas na no ipadas ta. Nagato ti pampanunutag. Pangaasim ta di mo na yunan. San atilis istoryaam? Tanong siyak ti makisarita kadagita kalugaran tayo. Awan sa bali ang maibabain. No saan asikamat lang? Pudno ka ditis istoryaan ni Suset, Manong Arnold. Anya ti si istoryaan na. Nga, adda ka no pa naggustom ken kuana. May salaang ti maibagak. Agar aramid day tagayim mo. Awanan ti planok ang mga sawa manin. Ay nawaw, ilusyon na nga rod amin dayjay. Nalabit akas ta. Sa bagay, kastamat lang ti inaramid na ka ni Robert Ide. Nagbalin nga ilusyonada gapukan ni Ayat. Tulungam ti gayem mo, Lisa. Siyak ti maas yan iti kas diyang aramidan na. Kas lasaan matan anormal. Hay, wan nga rod manong. Kanayon kumat abagbagaan. Ngam no daduma kat iyang angaw ko lang ken kuana. Jak kayat ngamin amasaktan tirik nana. Ay nawaw. Anya tinaknakan mo, Suset. Hindi nagpakibiyangan, tatang. Ni Arnold ka di ti makagapaw. Apay akas jay, tatang. Agmamalasak mat kanayat. Dakas ka di ayat ti agayat iti karuba. Kamalilaang ti tao nga inayat mo, anak ko. Kunak tumot king kaide. Narigat ti agbalin nga ilusyonada. Tasikan tumot laang ti masaktan iti udi na. Ay, diyak amon, tatang. Aklo naman nga awan ti manamnamam kini Arnold. Iti kasta, malaganan ti riknam, anak ko. Kumusta kan, Suset? Heartbroken man ang tao, friend. No apay ngamin met nga ipapilit mo ti bagim iti tao adi na kamot kayat. Iso nga rod mo ti ayat. Ay nawaw, uray iso ti ay ayatem, saan met amabalin apilitem jay tao. Kasta talaga ti biyag, friend. Ay nga nga rod. Jay kanayon ko nga ibagaken ka. Di ka agbalin nga ilusyonada. Tapno di ka masaktan. Friend. Narigat matlaeng no ipilit mo ti bagim iti maysa a tao. Si kalaang ti masaktan kunak tumet. Urayam latan ti paraken ka. Dumteng to ka di. Baka natataar pa ngam ni Arnold akaruba yo, friend. Ay nawaw! Di ka agbalin nga ilusyonada. Kandi ka agsao iti saan apudno. Aramidam no anya ti husto. Tapno di ka nakababain iti sangwanan ti sabali a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.
Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya nga minan tay kunam nga ibagam kanyak, Arlene. Bakay? Anya nga tanong mga lata iti hulugan aref, lakay. Adda nga minlako ti kumarek. Ay nawa, saan pa'y anabayadan ti washing machine? Ganso pa nga utang tabakay. Kasapulan tayo matlaang ti ref, lakay. Uwan ngam kasalungay no saan ta makabayan. Nakababain mo itigayim mo. Di makitang danak manen tapno matulungan ka. No mga lata iti ref, manayunan ti bayadan ta iti binulan bakay. Kas nakunak itayan, kasapulan tayo ti ref. Nang runa pa'y ita tanabara ti panawan. No adda ref, o di saanen amasapul agumatang tayo iti ice di takaaruba. Kun mabalinin nga agpurchase iti karning abasto. Kabailan ta nga ta bakay. Kabailan ta no pag tinulungan ta lakay. Saan matkit di adakil ti ganan siya ti gayem ko. Sige, mangala ka nga ron, tapno daw sa rin tayo. Anya ngay nga ron kat hulugan ti kabailan ta. Awan mo't ngaming kwarta, tapno maikas ko ma. Nay, gimatang kayo mo gayam iti refiaw, idwe na nakaw. Hulugan day tarif, nanang. Inutang ni bakit ko iti gayem na. Di manayunan ti bayadan nyo iti binulan. Uwan na lang. Nung daduma kat masaya nga na. Yung manyangay kat hulugan laang mati kabailan may abayadan. Hulugan amin na gamit dito'y balay. Ay nawaw, saan mo't adakas no hulugan amin agamit yo? Tinapatag kat mabayadan nyo. Tidakas kat ti mga laka iti hulugan agamit kat awan mo't namnamaam apagbayad mo. Sa bagay, adapuntuyaw na lang. No kada tayo adi nakabailan ti gumatang itikas ako nada, talaga ahulugan laeng tinamnamaan tayaw. Tauray kasano kat ininot amabayadan. Gimatang mananda ading mo idwin iti refda, Brenda nakaw. Pugtuak nanang, hulugan man day ta. Wen, hulugan ka no. Inutang da iti gayem ni ipag mo. Kunak to pay kat, hulugan mo amin agamit da iji balay da. Kasjay ti mayat, anak ko. Ay nawaw, anya ti mayat ijay nanang. Anya ti mayat iti gamit a hulugan kat utang mo laang day jay. Na, nukas kada tayo asaan ang makaigam iti dakkel agatad, bagay tayo ti hulugan. Talaga laang kit di asaan ama kuntinto day ta nga ipag Arlen. Iso agatang mat agatang iti gamit, nga uray no hulugan mat amin. Awan dakes na tabayadan damod. Jak ammo kada kayo nanang. Kanunungan nyo mat ti kinautangira day di amanugang yaw. Agraraman ang makapundar iti gamit, apuro hulugan mat. Agkape-kapay ipag. Saan akapiti gagarak Arlen? Ay nawaw, awan mo't imbagak akapiti gagaram. Ununaan kan, ta mga no isumot ti pampanunutem. Di ka madanagan, sa anak mo't akasta. Kaya't kula ang makita ti review asang kaibaga ni nanang. Ah, Isu ka di day ta, ti hulugan a review nga ipanpanakkel ni nanang. wen ipag, iso day ta ti hulugan aref mi. Apay ka di. Kasla saglalakamot. Sakto laang ipag. Jay kabailan mi laang abayadan ti pinilik. Tanarigat ti makautang iti dakkel agatad. Saan mo gayam nga espesyal? Ngam no agsasao ni nanang. Ay na, kasla espesyal launay day ta aref. Anyat ko nam ipag. Hulugan mo lang ta washing machine kan sofayaw. Wen, amin amakit-kitam dito'y balay kat hulugan. Talaga ang mahilig iti hulugan. Ay nawaw.
Sublikon, ti binulod ko palayo Arlene anak ko. Aywan, binulod yung gayam day taapala. Idi pa'y napalabas alawas asap sa pulin mi kan lakay ko, tatang. Nabayag nga ro di balay. Dandanin nalipatak pa yung suble. Naimbaglangan at nalagip yo. Mala, sumra kayo pa'y taagkape kayo, tatang. Ay na, agyaman na klaunay anak ko. Uwan gaya, niipag mo Brenda ka de. Diyan nakita ka naggapo dito balayo tay. Isungag pa iso, tatang. Kumusta ti pan nakilangan na kang kaita? Medyo mayat matlat, tatang. Apay ngay amidyo. No agsasao ket madlaw ko akagura na, tatang. Agraman dagiti gamit mi dito'y balay ahulugan, kasla uyawin na. Di mo latan ni kaskaso anak ko. Apal na siguro kang ka. Ngamen, ure hulugan na kiti gamit yaw. Kit in-inot ang makapunpundar kayo kinlakay mo. Nakita kon ti ref nga ipanpanakkalyo, nanang. Ay nawaw, ipanpanakkel. Di kay man agin di nanang. Ti hulugan aref da Edwin nga ipanpanakkalyo Saglalakamot ti kasdi aref. Anya? Nakitak metla ang ti washing machine kan sofa da ahulugan. Kasla lokal mo, nanang. Tinapatag ket adda na ipundarda. Adda usaranda. Wana, ngam hulugan mo't amin. Pinaggigiddan da pa yun. Okay laeng no pinaggigiddan da. Tinapatag ket bayadan da. Ay, no siya. Diyak kayat ti hulugan, nanang. Nakababain nga ta. Ay naanak ko, anya kumangay tinakababain iti hulugan agamit, ket bayadan damot. Tinakababain, ket no mga laka iti hulugan agamit, adi mo met kabailan a bayadan. Uray anya pa ibagbagayo, nanang. Sa anak amangala iti gamit a hulugan. Sa anak pulos. Kandinak ikumkumpara iti dayjay nga Arlen. Tatalaga ang mahilig dayjay iti hulugan. Makitang danak kan mari ising inton bigat lakay. Dandanimot gaya man ti Judy ti hulugan aref. Sofa kan washing machine tayo. Ay no, sino nga iti mga awir ka dagiti ubeng? Adamo ni tatang. Saan na busy ni tatang? Napagsaritaan min ti may papan iti day taaba naglakay. Umay ni tatang dito'y balay, ta iso ti mga awir ka dagiti ubeng. Takin ka tayo ta. Iso pa'y matitangdan ko apagbayad ta Tapno di ka mailaang madagsinan lakay. Alala, unay. Umanugot ka makitangdan ka. Hindi ka kumamarabyan unay. Depende ano anya ti ibaga ti gayim ko. Di ka madanagan, taaramidak lat ti responsibilidad ko dito'y balay. Nalpasan tatang, nakadigos akon, nakaluto ak pa yan. Agyaman aklaunay iti panangaw awiryo kadagiti ubing. Agawid ak nga rudan. Mangan kayo pa'y atatang, tapno day talaangan maturog ti aramiden yun no agahawid kayo. Wano, kaya't yun ti maturog dito'y balay. Pagturog ak kumangay. Adamat bakan ti asilid, tapno saan kay matla ang amabanog amagmag na. Ilepas mi ngamin ti kontrata mi inton bigat. May medmut lang, lumaturog kayo pa lang dito, itatang. Awan mo't kid din titarakan nyo, masapula pa kanin nyo. Sige malangay. Maturog ak nga rudan dito. Mala, tamangirwara kun iti ulis ganpungan nyo. Saanin amabalin nga ibabawi yo, tatang. Wala na. Rabi mo langan. Kunak man da trabaho mi tama ng Brenda. Risdi mi ita. Anya ti gagaram. Nakaumay kamat. Inyig ko lang ti basit anatang para kinanang. Hindi pa ngamin napalabas alawas asang kadamag na. Idi sumpay laang dita. Aywan gayam. Kumusta matan dagiti hulugan na gamit yaw? Saan pa fully paid mana? Medyo dakkel pa iti sana nabayaran. Ay nawaw. Marigatan kay lagayam. Saan mo it manang? Sakto lang. Di ka man. Madlaw mo't amarigatan kayong agbayad. No apay ngamin a pinalubusam ni bakit mo agumatang iti kakasta agamit. Isulang ngamin ti amumi awagas, tapno makaipundar kami, uray kasanaw, mana. Di mimot ngamin kabailan abayadan inkas. Ay kita amla nga ading ko. Amangan no day tapay ti pakailumluman nyo iti utang. Saan mo't siguro, mana? Aramidin mimot ti kabailan may, tapno makabayad kami. Di ka agsa o akasta. Ta saan tayo nga ammo no anya ti sumaro no ama pasamak. Bagbagam ngamin ni bakit mo
tapno saan nga agbalin nga agraraman. Anya? Kalpasan ti mano atawan, makaangas tamatlaangan lakay. Un nga ro bakit? Nalagaan itirik na nooanan ti utang. Kun, ada na ipundar ta gamit. Epektive magayam ti diskartem bakit? Ay nawaw, siyak pa'y ti kunam lakay. Bakit? Anya nga ti sumaruno ahulugan ta. Naguray pa'y lakay. Ha? Apay nga aguray pa ilaan. Awan mo ti bayaran ta. Kompleton ti gamit dito'y balay. Iso nga aguray pa'y. Agin na natapay lakay. Okay. Nukasta ti ko nang bakit? Iso ti masuro. Si kamanan ti mangi plano. Tanalalaing ka itis siya. Agasam man arle na nakaw. Ha? Apay ka dinanang. Kompleto magkaya mo ti gamit yaw. Dayta ti arapaap mi iti anak yun nanang. Iso anak gagat kami. Fully paid amin naun. Wala nang. Awanin ti utang mi. Amin agamit amakit kita yu dito'y balay kat fully paid. Iso abilibakkan ka anak kao. Nalaing ka nga agplano para iti masakbayan ti pamilyam. Sakto lang nanang. Kasta ti kayat ko iti may sa manugang. Ay na, bising yun sa laday tananang. Ala, agtugaw kayo ki di taagkape kayo pa'y. Ay saan, puno ti ibagbagak. Saan nga amin amanugang katkasken ka. Jay daduma, gastadura da. Iso akaasi dagiti asawa da. Nay, agasam manday ta amurang yo, Brenda. Naurnong nga rudan nanang. Ay nawaw, nasugat pa yun ta imam. No choice. Kapilitan ang mano-mano ti panaglaba. Tawan mo't washing machine. Kunak tungo nga minkan kanak ko. Mangala ka iti uray hulugan tapno adda usarum. Nangina mo lang ti interes da no hulugan nanang. O di kasaritam ni ipag mo Arlene. Nalaklakan samot ti interes ti gayom na. Mabainak nanang. Anya nga ron ti kayat mo. Agan anos kalatan aging gat-inggana. Di mo ibiraw ti paglakaam. Makitan to nanang. Pagpanunutam ti imbaga kanak ko. Si kamo lang ti nakakaasi no di mo ibirok. Kitaom ni Arlene ita. Saan amarigatan ta nakaipundar da iti gamit da. Uray naggapo iti hulugan kat nabayadan dalat tamot. Ikumpara anak man ngaminan nanang. Pudno ti ibagbagak. No diyo kabailan ti gumatang iti cash. Mangala kayo iti hulugan. Ni bakit mo nga'y Edwin? Awan ni bakit ko manang Brenda. O tanapanan na. Apay ka day? Salud-sudok ko ma, no asino agayim na tinangalaan na kadagiti hulugan agamit yaw. Ay nawaw. Apay mana? Apay dagiti hulugan na gamit may. Planok mo't ti mangala. Nay, kunak man no di mo kaya ti hulugan mana. No choice. Isumatan ti amok apamuspusan tapno sa anak amabannog nga aglablaba. No rinogyam kumapay la ide. Dadda kumamutin na ipundaryo kin manong Glenn. Ada nga min sa bali a planok ide, ngam saan mo't ang nagbaligi. Inuy-uyaw mo pa'y dagiti gamit mi ahulugan manang. Wan nga rod, bidot ko dayjay. Inuy-uyaw ko ti diskarte ni bakit mo. Ngam ita, isumot ti nagbaligi kada kami adwa. Adda pa'y bagasyo, tatang. Adapay basay, anak ko. Ikan kayo iti gatang niyo, tatang. Ay nawa, sana nanak ko. Nakababay making ka. Nakababay ka na kayo itasawa. Anya ko mati nakababain kat ama kayo mat. Di nakpakadanagan anak ko. No extra money yaw. Idulin yaw. Iti kasta, kat saan kay ngagparikot no adda ti bayadan yaw. Awan mo ti babayadan mi, tatang. Kuryente langan Dagiti gamit yu ahulugan ngay. Awanin, tatang. Fully paid aminun. Aya, Wen, iso nga awatin nyo ti iyaw awat ko a kwarta.
Ay, nahagyaman nak nukusta anak ko. Ayun kayam, tapno saan kay amarigatan nga aglaba. Umay kayo laangan dito'y balay, ta i-washing machine tayo. Asino nga minon, jagayim mo nga aglaklako iti hulugan agamit, Arlene ading ko? Ni Marie Cora, manang Brenda, apay ka di. Idamag mo man no adda washing machine? Nukas na, mga lakamot iti hulugan agamit, manang. Wan, awan pa'y ngamin kwarta. Jak kabaalan ti gumatang, iso nga ipadas kumanmat ti hulugan. Anya abranti kayat yun. Kumporme no anya ti adda. Jay kumadakkel, tapno mabalin nga ilabak dagiti ulas me. Mabiit lang nga rod taawagak. I-refer ka, tapno ikan na ka iti discount. Itid kung tumot lang tinumber na, tada kayon ti ang sarita. Alaman nga rod, agyaman naklaunay Nangyagak iti prutas, Brenda, para kadagiti apukaw. Ay nawaw, naggapuan ti prutas, nanang. Inted ni Uncle mo selso. Ay na, agyaman ananang. Ay gayam, nakasaritam ka din ni ipag mo Arline. Nalpasan, nanang. Kahit nangalak ka nga rodan iti washing machine. Wan, basit lang ang gayam ti interes ti gayam ni ipag. Ay ka nasaya at ta anak ko. Tapno saan ka amanginaan unay. Wan, nanang, iso na lang ata binulan matan nga adabay bayadak. Kasta talaga. Day talaang mati amok apamuspusan, tapno ininot a makapundar kayo iti gamit yaw. Wan, nanang. No idi kumapaya kasta ti inaramid mo, amangan no nakapundar kayo matan kan lakay mo. Kamalik nga roday jay, nanang. Ti kinauyaw ko timpang pangrunak. Anya ngay ita, siyak ti awan na ipundar na. Tinapatag at nagadalam day ta na pasama anak ko. Wan, nanang, okay la ang gayam ti hulugan agamit. Tinapatag kat amo tayo abayadan. Ay, nawaw! Di tayo kumauyawan wenno katawaan ti diskarte ti pada tayo a tao no kasano damet ti agurnong wenno makagatang iti kagawaan da. Taamangan no dumtang tu ti aldaw kat maipada tayon tumat iti inuy-uyaw kan kinat katawaan tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.